E tabatin 33 aña di edat. Den e sondeonan ku m'a hasi di historia, e tabata akompañá pa señor Harry Bareño i nan a bai na Club Aurora na Santa Cruz, kaminda nan ku 140 otro persona a akudí ariba yamada di defunto Henny Eman, Shon A. Eman i Aristides Wever, pará dilanti un notario ku a detektá ku tur tabata presente, ku nan tur tabatin edat di por vota, personanan ku na e momento ku nan pone nan firma, ningun hende por duda ku nan tabatin e derecho pa representá e alma i kurason di nos pueblo. I despues di esei a sigui 40 mas di e anochinan ai. I kon bonita ta ku e nòmbernan aki a perkurá ku na aña 1996, huntu ku e promé Promé Minister di Aruba, señor Henny Eman, ku mi ke rekonosé awe aki tambe, ku a pone e fundeshinan ekonómiko pa e pais aki despues di Staatsaparte, ku nan por a para aki i un di nan tabata e propio Chonay Rose ku por a develá e nòmbernan ku a kompañá e riba e mishon grandi aki pa konstruí un pais outónomo den Reino Holandes. Amigonan, esei yama connecting the dots. Un persona ku a skucha e yamada na aña 47, na aña 96 tabata pará aki ku yunan i nietonan pa develá e monumento ku ta perkurá pa nos tur por keda kòrda e deseo ferviente di e pueblo aki. Anto amigonan, ami ta pará aki awe den nòmber di famia Eman, famia Orman, pasobra serka nos tambe tabata tin Connecting the Dots. Na aña 1898 tabata tin un personahe arubano hoben di 37 aña di edat ku yama Cornes Eman. Esei no ta mi tata, esei no ta mi abuelo, esei ta mi bisabuelo. Cornes Eman ariba 28 di novèmber na su kas den oranan di mardugá, su señora ta duna yu di tres yu i su señora ta bin fayesé. Na momento ku e yu nase, nos tabata biba den un Aruba kaminda no tabatin dòkter presente pa akudí kualker emergensia ku un hende por tin na momentonan di retonan di salud grandi. Su baby ta fayesé dos luna despues di e nasimentu. Cornes Eman kaba tabata konstatá den e pueblo aki ku e piskadónan di rancho ku tabata buska un kaminda pa mara boto huntu ta hasi aplikashonnan den e gobièrnu kolonial i nada ta wòrdu skuchá. Sekura ta bate Aruba, tin pobresa, hendenan ta muri, muchanan ta muri, pero e podernan kolonial tabata siego i sordo pa e dolornan ku e pueblo tabata pasa den. I ora ku e mes a pasa un momento asina, un aña despues el a drenta Landraad, ku tabata e parlamento chikito ku Aruba tabata tin, i eiden el a kuminsá batayá. Mi no lo tabata pará aki awe si Cornes Eman no a disidí mas di 120 aña pasá ku ta basta ku laga e pais aki atras, ku ta basta pa ignorá e dolornan, e sentimientonan, e deseonan di e pueblo aki. Pasobra su sentimientonan, su kurason, su alma a pasa pa Henny Eman, a pasa pa Shon A. Eman, a pasa pa Henny Eman, a pasa pa tur su yunan i p'esei awe mi ta pará aki. Laga nos kòrda pa nos keda connect the dots. Ningun di nos, lokual nos tin awe, nos estudio, nos kapasidat, nos pensamentonan, ta puro propio ariba nos úniko mérito. Nos a haña hopi di nos mayornan, di e edukadornan na skol ku tabatin pasenshi ku nos, di e bisiñanan ku por ta ora nos a desviá, a yuda pone nos ariba e kaminda korekto. Nos ta biba muchu den un generashon awe ku ta pensa ta bon pa bo tin konfiansa propio, pero semper kòrda ku lokual bo tin, ku lokual a hasi bo, ta lokual otronan a invertí den bo. E amor ku nan a duna bo, e edukashon ku nan a duna bo, e kalor ku nan a duna bo. I tur e inspirashon ku nan por a duna bo, hasta ora ku nan no tabata mas. Pero nan historia, nan sakrifisio, a keda komo guia pa nos.